Weil so irgendwie hätt ich Lust auf irgendwas. Du net? Ich? Na, auf was denn? Mei, auf Chips, Schokolad oder e paar Keks. Lust die net? Na, ich mag nix. Du magst ja bloß net aufstehn. Na, ich brauch nix. Holst du jetzt doch nix? Ach, ich weiß net, dann hab ich wieder so e schlechtes Gewissen. Geh, du hältst es ja doch net aus ohne. Wo gehst denn du jetzt hin? Was tust denn du? Ich hol mir en Schokolad. Gehst du jetzt Speis? Na, ich hol en Schokolad aus em Gästeklo. Warum? Also, wennst jetzt Speis gehst, geh, nimm mir doch die Waffeln mit rechts oben. Ich hab gemeint, du brauchst nix. Na ja, dann musst net allein e schlechtes Gewissen haben. Mei, du bist so e guter Mensch. Faule Sau. Geht doch. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.